Bonjour tout le monde, mo prezant mwa, mwa se Ismail, zeran de Bar Zapay. Mo prezant zot mo madam. Bonjour, moi c'est Souhaila, aussi gérant de Bar Zapay qui est situé à Rose-Hill. Dan plas kot nou ete aktielman, li ti enn cold storage isi. Me malerezman, li pa marse travay la. Lerla, mwa ek mo madam, enn zour, enn bo zour, nou ti pe fin, nou dir koumsa, be, nou al rod enn manze dan Rose-Hill, nou al rode, nou pa gagn griyad, la nou dir, be, pourkwa pa nou pa fer enn griyad, nou mem nou vann griyad isi. E la, depi sa, zafer la inn koumans deklanse, nou koumans met lame dan lapat. E vwala, depi 3 an, nou la azordi, nou resi agrandi, resi fer enn zafer. Bar Zapay, se enn resto grill. Ou pou gagn inpe de tou isi, kom bann griyad, fri de mer, nou spesializ nou plito dan fri de mer, me osi nou fer poule, agno osi. Nou bann spesialite, se fri de mer. Kapav gagn burger rit, burger krevet, wrap krevet, e osi nou ena poule. Apre nou griyad osi, ou gagn poule, agno, fri de mer. Nou fer livrezon Antie Ebene, gratwitman. Epi nou fer dan lezanviron Rose-Hill, Quatre Bornes. Lao 500 roupi, komann la vinn kado. Madam, apartir azordi, nou deside, nou pou fer enn burger pool, nou pou vann li selman 100 roupi. Normalman, nou ouver mardi a dimans, de 11h30 a 2h30, epi nou repran 5h a 11h. Alor, pou bann personn ki zame inn vinn dan Bar Zapay, zame zot inn kone ki ena isi, ou zot inn ezite, be vwala, mo pe invit zot vinn dekouver inpe ki bann pla ki nou ena. Mo tien a remersie mo paran e mo lafami osi ki inn bien la pou nou. E osi mo bann klian, se gras a zot ki nou'nn ariv la zordi. Be, mo ti anvi remersie tou mo lafami, zot inn ed mwa, mo bann pros. Vwala, mo dir zot enn gran mersi pou zot, zot inn ed mwa pou zordi mo la, mwa, vwala. À très bientôt, merci. Ok, coucou.